besase nini kroso kashi jana tong mani ani sumso ni madra angse roju thai kelai mani Jisu neng fire ani pozano hosa paika Oh ani Jisu no ang bahay sana Sano ang shele mani Ini hamza makotor no Ani besase nini kroso kasih jana tong mani Ani sumso ki madra angse roju thai kelai mani Kha khamani jorawo buma bai Busla malai lai we Busel se chilei kablai ne nang kha Sini sumsok ni bagai no Buma busla siluk ma ka we Kablai ma tong kha Diai ma Ani khapang ni Jisu Khamari rezadi Norok thuni ni kha khama kok no Mui tu lai we ani sumsok no gosi manate Rezadi surai Ani azima sumsok ni bagai Singli ku sumsang khawa mui tu naragai Tuina jarawo nini khoi ro khamu Angbo manate Sumsai ni sumla O sukhani siliapa Nini mukha sujatu Nini hapai tu Nini musutai suknam mahai Ohak wangtu Sabun namni sathai Tilis norasadi Hami akhlainya bunyol senaga Tuin bersenang Ani pozano hosa paika Ketar ama Anda bukan ani bisa ketana Ani kawanan berbagi Ini hamza makotor noam kamu Ani besase Cross Wolfgang Kaiser Rabaya Wanso Genai Mam Ani Lama Masangai Samu Rabaya Wanso Genai Mam Ani Lama Masangai Samu Ani sumso ki madra angse roju thai kelai mani Cross paili anggi Seng kragot Sirinan Saini Simonno Cross Balani Yang tadi Harus Sirinan Saini Simon Ini Sinot Subama Dukhani Oh Kristo Sang Maha
Baju ting hambai maru. Saro phai ca nưng นี่นี่พ่อสุดท้ายอย่างหนึ่งสุดท้ายเราเมื่อทางคะ Chukani sing sa saro Nương ca Tes balthani supra Jisuno. Phai ma nưng Han benja klubu. India. Ase hamzang mano boku bai Palki. O Priyok Naisa Jisu. Angle sumsa gunang. Ang sak baitang se Krishna balna tungwani. O sublai. Kalvari hasik ni lama kutuk tui. Anu tui sidi. Ara tui kese. Nini hamzak muno. Ang jadul suwoi. Langmani birmano. Hatang seranggi. Nini tirano. Tegui mansinai. O sukna hani sini afra. Nini mungkutar surujakum. Nini hafaitum. Nini musuntu sukna hawa mahai. O hawa bongtum. Salvi nangmani sakai. Nini senaru jadi. Ham yakrai nai guna sumna kartui. Nangga sun ham yakrai mano nakar jadi. Sena anjung nung tatu budi. Ya ham yang ni tatu budi ya. Itu mansiwo tini Subray ni satong sakmano Bekale huzang gitangya Subray no Pok maliya Subray no Pok maliya Muito mansiwo tini Satok sang marok no muito manhe Krosa ka thai mano muito manhe Satok sang marok no muito manhe Krosa ka thai mano muito manhe Bekhale riksha gifayo Subray no Pok maliya Subray no Pok maliya Muito mansiwo tini Subray ni satong sakmano Gitangya Subray no Pok maliya Subray no Pok maliya Muito mansiwo tini Khak sang khak tong tho khak ang le khao Chung sok ni
muito malfimodini. Supra Jesus sini bagay krosa kay sino mukhangan ka. Supra Jesus sino susama nakay na bagay. Sino mukhangan ni bagay. Sino pwede ni bagay. Supra Jesus was katungan. Was hayi. Wa krosa kuthar sagit. Ano mukhang kuno ka? Mukhang kay kalantong. Yerzak no bumi mano sing o hapara sapajak Jerusalem, Jisu tangtongko, sagri sini rana saklangka. Jerusalem, Jisu tangtongko, sagri sini rana saklangka. Jerusalem, Jisu tangtongko, sagri sini ragno saiklangka. Jerusalem, Jisu tangtongko, sagri sini ragno saiklangka. Biniago bono ya parna menilai kopi musona. Biniago bono ya parna menilai kopi musona. Sepragmai bono rasa kasih ari roka tunggui musanai. Jerusalem, Jisu tangtongko, sagri sini rana saklangka. Jerusalem, Jisu tangtongko, sagri sini rana saklangka.
nâng xứng sở nào một thằng khá ถ้าทำให้สมุทรบริโภคโนยิสุสักโอเยรูซาเล็มจุกโรอันนี้บากุยนรกตากาบดีไปทางนี้บากุยเสนรกกาบไลดี thằng này xứng sở nào bữa khác có sở mời mức từ Kalau Mary hamari ko tunjuk subay ng bay tungo Berini bayan ng hamsazat binaksini bukai jisuga hamsazat Arfa sajlate pola kutani sinsasa lobjak tung Dugar kesepi habdi tam nuhunba tomonai faising telangnai dugar kobo kotol tei lama bokua borok kubang mano abodi himo muthangma faising telangnai dugar ke keset dei keple kisa borok se abodi himo ang no lama ang no kubui dei muthangnai ani bisingti phayake Kebo apa ni arok payu manja? Hamzama bangge, krosa kathina ni namkha, bole sengno khairo ma bangge, surprise isu thina namkha. Kaham ni dakto nanya, hanya ni senango. Ang tong thartui kuthar nai rokno hingna phaya basijak rokno se sumjok yakarei bokhaki dudun nei hingna phayo 허다사 아누나 무슨 필요 nung nukdi nini poitu nono nukdekha 아누비 많카 아누비 많카 아누비 많카 아누구나 가오니까 아누구나 Sangno hamzaga nyathanga bangge lama no samai kelakha oh cross me ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamokhe bukutui ongkhonai se hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansupung hamyarok ongkhoroi butharo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo sini susapa na bangna bangge cross kathina ni namkha oh cross ni the sum sok sona
Oh
sakse nini kroso kasijana tongmani ani sumsomi madra angse roju thai kelai mani Jisu neng fire ani bozano ho sapai ka Oh ani Jisu no ang bahai sana sana ang shele mani ini hamza makotor no Ani besakse nini kroso kasih jana tongmani Ani sumsoki madra angse roju thai kelai mani Ano mo tangka Kha khamani jorawo buma bai Busla malai lai we Buses se chilege kablai ne nangkha Sini sumsok ni bagai no Buma busla silik maka we Kablai ma tongkha Diai ma Ani kapang ni Jisu Hamari rezadi Norok ni kha khama Kok no Muito khai we Ani sumsok no Basi malate Jadi surai Ani ajima sumsok ni bagai Singli ku sumsok Kau muito naragai Tuina jarawo nini koi rokmamu Angbo malate Surai ni surila O sukari sili apa Nini mukhar sujatu Nini hapai tu Nini musutai suknam mahai Ohawantu Sabun namuning satai Jenis nor jadi Kami akalanya bunyo senaga Tuin bersenang Ani bozano Subrai sembah hayo Getar ama Anda busan Ani sisa getarna Ani kawanan gegadi Ini hamza makotor no kamoba Shui kuno Ani besakse Cross Wolfgang Kaiser Dabei awan so genai mam Ani lang masangai samu Dabei awan so genai mam Ani lang masangai samu Ani sumsoki madra angse roju thai kelai mani Cross paili anggi Seng kragok Sirinan Chinese Simano Cross Balani Yang tadi Harus Simon Simon Ini kali Simon Subama Dukhani bu
O Kristo, Senona baju ting hambai maru. Daro phai ca nưng นี่นี่เพราะสภาพบ้านอย่างหนึ่งซึ่งจะนำมาทางคะ Chu ca ni sưng sa sa ro nữ ya ca Kes balkani suka Jisuno Phai ma nưng handajak lugui. bi Bolivia. Asır hamzang mano boku bai Palki. O Priyok Naisa Jisu, Angle sumsa gunang, ang sabaitang si Kristo balna tungwani. O Subray, Calvary hasik ni lama kutuk tui, anu tui sidi. Ara tui kiase, nini hamza guno, ang jago suway, langmani birmano, hatang seranggi, nini birano, tegui mansinay. O supna hani sini afra, nini mungkutar surjakum, nini hafaitum, nini musuntu supna hawa mahai, o hawa bongtum, salvi nangmani sakai, ini sinaru jadi, ham yakrai nai guna sunna kartui, nangga sun ham yakrai mana nakar jadi, sena anjung mungkatu budi, ya ham yang nikatu budi ya. Man siwo tini Sobray ni satog sakmano Bekale husang gikanya Sobray no pok maliya Sobray no pok maliya Muito man siwo tini Satok sang marog no muito man ke Grosa ka thay mano muito man ke Satok sang marog no muito man ke Grosa ka thay mano muito man ke Bekhale riksa gifayo Subray no pok maliya Subray no pok maliya Muito man siwo tini Subray ni satog sakmano Gitanya Subray no pok maliya Subray no pok maliya Muito man siwo tini Khak sang khang tong tho khang ang le khao Chum sok ni ya ni ma ni bagay Khak sang khang tong tho khang ang le khao Chum sok ni ya ni ma ni bagay Hambay resawo no Subray no pok maliya Subray no pok maliya Muito man siwo tini Subray ni satog sakmano
tu man fi hodini Supra Jesus sing bagai krosakri sehingga muthanangka Supra Jesus sila sinsama nakana bagai sehingga muthanani bagai sehingga phedani bagai Supra Jesus was hatumung was hayi wa krosak thazagi Mukhang kai kalantong Yerzakno bhui mano sing o hapara sapajak Jerusalem Jisu thang tong pro Sagristine Rana saklang kha Jerusalem Jisu thang tong pro Sagristine Rana saklang kha Jerusalem Jisu thang tong pro Sagristine Ragna saklang kha Jerusalem Jisu thang tong pro Sagristine Ragna saklang kha Jerusalem Jisu thang tong pro Sagristine Ragna saklang kha Jerusalem Jisu thang tong pro Sagristine Ragna saklang
นอมือทางค่ะ Hakamul Sulukra Gururokno Jesus Haka O Jerusalem Jukro Ani Bagui Norok Takabdi Bai Thangni Bagui Se Norok Kablai ทางนี้ซึ่งจบเนาะลูกค้าก็สมัยมึกติด Koloni Mary Hamari Kutung Jek Subra Ningbai Tongo Burini Baranum Hamsajak Binaksini Bukai Jisuga Hamsajak Artha Sajlate Polakutani Sinsasa Lobjak Tung Dugar kesati habdi tam nuhunba komonai faising telangnai dugar kobo kotol tei lama bakwa borok kubang mano abodi himo muthangma faising telangnai dugar khe keset dei keplen kisa borok se abodi himo angno lama angno kubui dei muthangnai ani bisinti phayake Kebo apa ni arok pai manja? Hamsa mabang Krosa kathina ni namkha Bole sengno khairo mabang Surprise isu thina namkha Kaham ni dakto nanya hanya ni senango Ang tong thartui kuthar nai rokno hingna phaya basijak rokno se sumjok yakarei bokhaki budon nei hingna phayo Hodasa Anu namu sung phiro Nung nukdi nini poitu nono nukdekha Anu bimangkha Anu bimangkha Anu bimangkha Anu bimangkha Anu bimangkha Sangno hamza thong bang lama no samai ke kha oh cross ni Ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamokhe bukutui ongkhonai se hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansukung hamyarok ongkhoroi butharu tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotuirok borokno hamya khlayo sini sumsapa na kana bang cross kathina ni namkha oh cross ni
Oh,